matin, nous sommes là, à la maison et ensemble avek zot pou pas enn moman, e osi nou finn pas enn moman dan la louanz e ladorasion. Et aujourd'hui, nous sommes là, e avan ki nou koumanse, e nou pou lir laparol, epi nou pou repriye, me mo ti anvi nou gagn nou leker ansam se matin pou nou kapav priye ansam. E an mem tan, nou pou donn letan a bann kikenn ki pe ankor pe konekte avek nou, zot kapav konekte, e ki nou kapav ansam pas enn moman dan le nom de Jésus-Christ. Nou finn pas enn moman merveye dan la louanz, ladorasion. E mo anvi ankouraz zot ki a la mezon, si zot an fami, get together, rant ansam avek zot, avek lafami, zot kapav pas enn moman ansam, qu'il est doux et agréable de demeurer dans la présence de Dieu. E azordi, nou pou priye. Premie soz ki nou pou fer, nou pa pou koumans nanye san lapriyer. E nou demann lagras ek lamour de Dieu ki dan notre vi. E nou pou dir Dieu mersi se matin. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, Seigneur, ton peuple finn vinn la ce matin pou loue, adore toi. E nou, Seigneur Dieu, aujourd'hui pou ekout a to parol. Seigneur Dieu, Papa, mo dir twa mersi pou lagras, pou lape. Mo priye twa, Seigneur Dieu, ce matin pou lil Moris. Protège notre pays. Nou kouver nou pei par le sang de Jésus-Christ, Papa. E mo priye twa, Seigneur, ki to pou gard nou comme la prunelle de tes yeux, Seigneur Dieu. Papa, mo demann twa, nou ki som a la mezon, Papa, les nouveaux, les nouvelles, sakenn ki nou pe konekte, Papa, ki li kapav enn benediksion, Seigneur Dieu, Papa, ce matin, pour nous, Seigneur Dieu, pour glorifier ton nom, Papa. To dir dan to parol, kan de ou trwa li rasanble an ton nom, to la, to omilie de nou, Papa. E nou som a la mezon, nou finn rasanble, Papa. Mo glorifie twa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mo glorifie to sin nom, Papa. Mersi, Zezi. Amen. Coucou tout le monde, soyez la bienvenue ce matin dans le nom de Jésus-Christ. Mo fer enn salitasion a tou bann manm de legliz e sirtou bann nouvo, nouvel, bann kikenn ki fek konekte avek nou. E mem zot pe al dan lot legliz, li pa enn problem. Nou ena enn sel rwayom, nou ena enn sel legliz, nou ena enn sel pep ki pou mont dan le siel enn zour pou nou kapav aparet devan Die e pou loue, pou adore pou leternite. Amen. E se matin, nou pou pas direkteman a la parol de Die e ki nou kapav azordi, nou ki a la mezon, pran enn plim, enn papie, pran zot Labib, e nou som an direk avek zot a la mezon pou nou kapav pas enn moman dan la parol. Nou ouver nou Labib se matin dans le livre de Matthieu, le chapitre 25. Le livre de Matthieu, le chapitre 25. Nou pou fer la lektir, nou pou rann gras a Die pou la parol, epi nou pou pas mintnan à l'enseignement de la parole de Dieu. Amen. E Die beni zot, reste touzour dan la sekirite, kontinielman priye pou notre pei. E se letan pou nou res ansam, se letan pou nou pena A, B, C, D, se letan pou nou met leker ansam kouma enn sel pep pou le rwayom de Die. Mo fer la lektir enn pasaz ki nou tou nou kone e nou tande, enn listwar, enn parabol ki nou pou rantre. E azordi, nou fer la lektir de la parole de Dieu. Le livre de Matthieu, chapitre 25, le verset 1. Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leur lampe, allèrent à la rencontre de l'époux. Cinq d'entre elles étaient folles et cinq sages. Les folles, en prenant leur lampe, ne prirent point d'huile avec elles, mais les sages prirent avec leur lampe de l'huile dans des vases. Comme l'époux tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent. Souligne cela, si ki ena enn plim dan zot lame. L'époux tardait, tous s'assoupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria : « Voici l'époux, allez à la rencontre. » Alors toutes ces vierges se réveillèrent, se préparèrent leurs lampes. Les folles dirent aux sages : « Donnez-nous de l'huile, car notre lampe s'éteint. » Les sages répondirent : « Non, il n'y aura pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez-en pour vous. » Pendant qu'elles allaient et achetaient, l'époux arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle des noces et la porte fut fermée. Le verset 11. Plus tard, les autres vierges vinrent et dirent : « Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. » Mais il répondit : « Je vous dis en vérité, je ne vous connais pas. » Le verset 13. Veillez donc, puisque vous ne savez ni jour ni l'heure. Nou dir Die mersi pou se parol e nou kont boukou sur la grâce du Saint-Esprit. Seigneur, ce matin, dans le nom de Jésus-Christ, Seigneur Dieu, personn pa finn vinn pou tann enn om, Papa, me zot tou finn vinn pou tann to parol, Papa. E azordi, mo demann to lagras, to lape, Papa. Met to parol, put your words in my mouth, Lord. Let it be like fire, and the people that listen be like wood it consume. Consume the heart of the people, Lord. Papa, mo priye twa ke laparol li kapav la bonn semans sur la bonn ter. Mo pran lotorite dan lemond spiritiel, mo dezarm Tout bann pwisans de ladverser, bann lespri, mo atase, Seigneur Dieu Papa, bann lespri vwayazer, bann pwisans de ler, e mo priye twa, Seigneur Dieu, ke ton pep ena laliberte, Seigneur Dieu, pou ekout a to parol, dan le nom de Jésus-Christ. Amen. Mo fer enn elaborasion, me avan mo al de lavan, mo anvi azordi partaz enn zafer avek zot. Se kwa enn parabol? Se ki ete sa enn parabol? Mo pou tous enn verse de Labib dan le liv de Psaume 78, verset 2. Psaume 78, verset 2, li dir, « J'ouvre la bouche par les sentences, je publie la sagesse des temps anciens. » Dan laversion anglez, se enn profesi par rapor a Zezi Kris. Nou pou explike enn parabol se kwa. Li dir, « I will open my mouth in parables, I will utter hidden things, things from old. » Ki li pe rod dir par sela? Laparabol, se enn kiksoz ki nou explik lesoz dan o di siel avek bann lexanp lor later. Pou nou kapav konpran bann kiksoz lao, Zezi Kris finn servi bann lexanp dan ba pou kapav montre nou. Me azordi, nou bizin konpran a ki sa parabol la li adrese. Ti ena, mo pran lexanp, ti ena sink vierz, e Labib dir fol an angle, savedir ki lack of wisdom, zot pa ti ena lasazes, e nou ena sink vierz ki, kelkepar, zot intelizan, sink vierz ki korek, ki saz, e ki zot ti fer, zot ti pe atann le retour de Zezi Kris. Lepou se le retour de Zezi Kris. Lepou se Zezi Kris limem. Me mintnan, qu'est-ce qui se passe? Ki'nn arive? Kifer finn ariv sela? Nou ena, zot bizin konpran ke nou ena enn lexistans pou pase lor later, me enn zour nou ena enn leternite. Akoz sa ki Zezi Kris finn dir, « Mo pe donn lavi e ki zot ena lavi e lavi an abondans. » Se lavi eternel. E azordi, mo anvi partaz avek zot ke ena enn lavi eternel. Twa ki la, twa to kapav nouvo, to pa kone, nou pe viv lor later. Pa bliye ke pou ariv le zour ke sakenn dantre nou, enn zour nou bizin ferm lizie. Pena personn ki pou viv eternelman lor later. Me ki twa to prepar to lam pou al dan lesie. Me sa bann kikenn la, se enn elaborasion, se enn parabol de lavi kretien. E azordi, sa parabol la, sink vierz ki fol e sink vierz ki saz, pardon, li reprezant bann kretien. Get enn kikenn akote de twa, dir li reprezant bann kretien. E azordi, ena enn bout ki vreman inportan ladan. Zot bizin konpran, e nou pou baz nou enn tipe sir sela. Li dir koumsela ke le met pe tarde pou vini, zot tou finn dormi. Tann mwa bien, mem lesaz e mem bann kikenn ki pena lasazes, bann vierz ki pena lasazes, zot tou finn dormi. Tou, tou le 10. Parski poukwa? Dan le liv, mo pran referans dan le liv de 2 Pierre 3, verset 4 à 10, 2 Pierre chapitre 3, le verset 4 à 10, not li, zot kapav lir li. 2 Pierre chapitre 3, le verset 4 à 10, Pierre explik nou ke enn zour li koumadir 1000 an. E kouma 1000 an, li koumadir enn zour. Zot bizin konpran, e Pierre finn explik sa bien kler, pou ki, kifer le met pe tarde. E bann la finn poz enn kestion, bann la finn dir, be poukwa li parey depi koumansman de later ziska zordi, tou dimoun nek pe dir, tou dimoun nek pe dir, Zezi Kris pou retourne, Zezi Kris pou retourne, me ziska ler li pankor retourne. Me zot bizin konpran ke Die, Zezi Kris pou vinn kom enn voler, comme un voleur dans la nuit, personn pa pou kone. E zot bizin konpran osi, kot la, le liv de Pierre, 2 Pierre chapitre 3, verset 4 à 10, li finn osi ansegn lepep e pe montre nou ke Die pe tarde pou donn letan a tou dimoun lor later pou zot kapav e sove. Zot dan lepese, Die pe donn zot letan. Kel amour! Se enn gran kiksoz ki zot bizin konpran. Die pe tarde pou donn letan a dimoun pou zot repanti. Si kelkepar Zezi Kris retourne la, ena boukou bann kretien ki pankor pre, me konbien pou reste par deryer? Me Die se enn Die damour, zot bizin konpran sela. Me se enn dan bann rezon ki zot tou finn asoupi e zot tou finn dormi. Me azordi, mo pou rant lor enn kiksoz. Nou abitie toultan prese. Nou abitie toultan dir, oh, nou pran lexanp, nou pran lexanp lor sa sink vierz ki saz la, nou dir, vwala, se bon, ti ena delwil dan zot lalanp, me azordi, mo anvi dir twa enn zafer. Tou le 10 ti dormi. Me selman ariv enn sertenn moman, bann la finn dir le met pe vini. Pou ena enn kri de revey. Pou ena enn kri de revey avan la venue de Christ. E le kri de revey, se bann kiksoz ki pe arive azordi. Azordi, to trouv le kri de revey, se regard otour de twa, regard sa viris la, finn paraliz enn lemond an antie. Se bann kri de revey ki pou dir twa, e prepar twa, le met pe vini. Me dan sa 10 la, sink ti ena delwil dan zot lalanp, ki apel laprezans de Die. E azordi, pou to rant dan laprezans de Die, to bizin ranpli twa de laprezans de Die. Me azordi, nou pa pou koz de sa sink vierz ki saz la. Me azordi, nou pou koz lor sink vierz, kifer, dapre zot, kifer zot pa ti ena delwil dan zot lalanp? Ki'nn koz sela? Ki larezon finn kapav arive ki zot pena delwil dan zot lalanp? Lezot ti ena, sink ti ena, sink pa ti ena. Zordi, mo pou dir zot enn zafer. Azordi, eski nou pou al rant ladan bien an detay, nou pou al esey konpran ki'nn koz sa sink la pa prepar zot. Amen. Me avan nou al delavan, mo le explik zot ke toutes les Écritures a été inspirées e pou montre nou, mem tou bann parabol, kan finn explike, Zezi Kris ti montre ki tout le parabol, li koumadir enn puzzle, tou konekte ansam. Taler nou pou gagn larepons, nou pou get enn lot parabol. Me avan nou al delavan, azordi, mo lans enn lapel a tou kikenn. Eski ki kote ki nou ete? Eski nou som dan sa sink vierz ki pe prepar zot la, ki ena delwil dan zot lalanp, ou kelkepar nou parmi sa sink vierz ki pena lasazes la e nou pa pe prepar nou? Azordi, nou pou al get sa sink ki pena lasazes la. Nou pou al sey konpran ki'nn kapav koz zot dan zot dernie tan, pa'nn finn ena delwil dan zot lalanp. Amen. Me avan mo al delavan, mo ena plizier verse mo anvi elabore avek zot. Azordi, si to ena enn plim dan to lame, ekrir li. Amen. E swa ekout bien seki ena. Ena plizier verse ki mo apel li Bible verses of warning. Bann warning ki Die finn donn dan laparol de Die. E pa bliye, mo revini, nou pe pres sur la venue de Jésus-Christ e koman lapreparasion pou bizin et fe, ena tou le 10 finn dormi, parski le met pe tarde, me au son de la voix de, ki bann la finn dir le met pe vini, sink inn fini prepar zot e zot finn rantre. E nou finn lir listwar e nou resi konpran kan zot finn rantre, zot rantre, laport finn ferme, sink pa'nn resi rantre. Li reprezant lanlevman de legliz. Mintnan, tann mwa bien, mo pa pou per pou dir li, nou pou al get plizier verse e nou apel sa bann warning. Tous to mem dir warning. Bann warning ki Die finn donn dan so parol. E tann mwa bien, tann mwa bien, nou ena 10 dimoun. Lamwatie ladan finn rantre. Tou ti apel bann vierz. Tou ti pe atann le met. Zot tou, lamwatie ladan finn ale, se ke lamwatie finn reste. Azordi, se enn kiksoz ki elabore. Sa parabol la, li parl de tou bann kretien. Mo pe parl a tou bann kretien. Bann kretien ki kelkepar finn abandone, finn tonbe. Bann kretien ki pe al legliz. Pardonn mwa si ou pe al legliz, ou pe zis met prezans dan legliz. Li aport sa mesaz la, li pou tou bann kretien. E azordi, pran kont. Azordi, se enn kri de revey ki pou tap a to laport. Amen. E nou pou al gete, me avan nou al delavan, ena plizier verse ki nou pou lir, e mo ti anvi lir li avek zot. Ok? Not li, mo pou lir li avek zot isi. Li konsern bann kretien. Le livre de Matthieu 19, le verset 30. Le livre de Matthieu 19, le verset 30, li dir, plusieurs des premiers. Ekout mwa, tou sa bann verse la, pou mwa, personelman, li fer mwa gagn per. Parski li fer mwa reazir, li fer mwa reflesi. Kan mo get sa bann verse la, mo examinn momem. Mo pran sa verse la, mo met li devan mwa, mo gete si pa li reflekte dan mo lavi. Amen. E azordi ke sa bann verse la, li reflekte dan to lavi. E ki sa bann verse la pran an konsiderasion vreman. Le livre de Matthieu 19, verset 30, li dir nou koum sela, plusieurs des premiers seront les derniers, et plusieurs des derniers seront les premiers. Fer boukou atansion. Get Labib ki dir twa, bann dernie, bann kikenn ki premierman, nou bann ansien kretien, tann mwa bien. Boukou dantre nou, nou dir nou ansien, ar nou legliz ki roule. Me azordi, mo poz twa enn kestion. Eski to enn veritab ansien pou Die? To pe dibout to lavi an reg? Se pa akoz to pran batem 20 an de sela. Amen. E mo vreman ena boukou respe. Seki konn mwa, zot kone ki mo ena boukou respe pou tou bann ansien. Me azordi, se enn kri de revey. Regard Labib ki dir, boukou seki premie pou dernie, e boukou seki dernie pou premie. Sa verse la finn et explike dan le livre de Matthieu 21, verset 31. Matthieu 21, verset 31, li dir, Zezi Kris dir, je vous dis en vérité, les publicains, les publicains, se, nou apel sa an angle the tax collectors. Li dir, je vous dis en vérité, les publicains, les prostituées vous devanceront dans le royaume de Dieu. Savedir, bann kikenn ki fek konverti, li pou al devan nou. Poukwa? Taler nou pou al gete larezon. Mo pou dir zot enn zafer, pran sa, met li dan zot pos, gard li. Nou pou al elabor lor la enn ti moman la. Nou pou al gete poukwa Zezi Kris finn dir, je vous dis en vérité, bann prostitie, bann piblikin pou devans bann ansien, bann Zwif, tou dimoun. Poukwa? Se enn verse de warning, mo apel sa enn verse ki bizin fer atansion. Deziem, Le liv de Lik 18, verse 8, li dir koumsela, regard ki li dir, li dir, "Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre?" Zezi Kris dir le Fils de l'homme. Amen. Pardonn mwa, just downloaded from heaven. Amen. Mo partaz sa avek zot. Boukou dantre nou, nou mars ek bann tit par devan. Get Zezi Kris, le Fils de Dieu. Mo pa kone kifer mo pe dir sa. Zezi Kris, le Fils de Dieu, linn vini, li pa apel li le Fils de Dieu, li apel li le Fils de l'homme. Kan le Fils de Dieu finn vinn lor later, li pa'nn pran enn tit, linn mars divan li. Azordi, si ena bann kikenn kontan apel zot profet, kontan, fer boukou atansion. Zot pa dan Labib, parski Zezi Kris ti kapav apel li, "Je suis le Fils de Dieu, tou dimoun swiv mwa." Me Zezi Kris finn imilie li. E regard ki Labib dir twa, "Seki imilie, Die pou eleve." Mo pa kone poukwa mo'nn dir set parol, me parski se enn craze ki pe pas a Lil Moris pou linstan. Tou dimoun pe galoupe parski sa enn profet, sa enn apot, sa enn bishop. Non! Seki nou bizin fer azordi, swazir enn plas kot vreman ena enn kikenn ki ena enn leker pou fer lev de Die. Zot la mem, Die beni, mo pa kone poukwa sela, me azordi, regard, li dir, "Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre?" Se enn kestion retorik. Zezi finn donn enn kestion e ti ena so repons ladan. E li finn dir kan li pou vini, pa pou ena lafwa lor later. Poukwa pa pou ena lafwa lor later? Quelle est la raison? Tousala nou pou al gete dan enn ti moman. Trwaziem verse, warning ki pou done, le liv de Matthieu chapitre 7, le verset 14. Li dir, "Étroit est le chemin qui mène à la vie, peu le trouvent. Large est le chemin qui amène vers la perdition, boukou trouv li." Me semin ki amenn a lavi, boukou pa trouv. Frer, mo kretien depi lontan. Me eski to'nn trouv le chemin de la vérité? Eski to pe mars lor sa semin de laverite la? Ou sinpleman to pe zis viv to lavi antan ki kretien? Pardonn mwa, mo pou fran, e o nivo de legliz nou fran. To zis al legliz pou met pous, pou zis apel twa kretien? E kelkepar, to temwagnaz andeor, se enn temwagnaz katastrofik pou se mond. Azordi, eski to enn kretien ki pe viv to lavi? Ekout mwa ki Labib dir. Large est le chemin qui amène vers la perdition. Etrwa, tipti sa semin ki amenn a lavi la. Peu trouv li. Eski to trouv twa dan sa peu la? Parski ti semin ki amenn a lavi la, boukou dimoun pa trouv sa. Se bann verse de warning. Mintnan, le dernie verse ki mo pou touse, le liv de Matthieu 22, verset 14. Regard mwa bien mintnan, zot pe get mwa lamezon, get mwa bien, le liv de Matthieu 22, verset 14. Zezi Kris dir, ena boukou apele, tigit eli. Me poukwa Zezi Kris finn dir koumsa, pa kretien ki pou rant dan le royaume de Dieu? Non, li dir, Zezi Kris dir, "Ce sont mes enfants, héritiers, co-héritiers avec moi." Bann kikenn ki fer la volonte du Maître. Boukou dantre nou, nou panse, se enn sonet de revey. Boukou dantre nou panse, pou ena plis bann katastrof pou vini ankor. Lemond pe ale koule, lekonomi mondial pe koule, tou kiksoz, me se letan pou twa azordi. Se enn son de revey, kot la pe dir le Maître pe retourne. E azordi, se to devwar de savwar si il y a aujourd'hui dans ta lampe de l'huile pou rant dan le royaume de Dieu. E azordi, nou pou al gete mintnan ki kapav koz sa bann kiksoz la pou sa bann dimoun la, enn parti ti ena delwil, enn parti pa ti ena delwil. E azordi, Labib explik Labib. Zot bizin konpran ke Labib interpret Labib. Labib zame kontradir Labib. Labib toultan interpret Labib. Me nou pou al explike ki kapav koz sa bann dimoun la pou kelkepar pa'nn prepar zot pou le retour du Maître. E azordi, nou pou ouver nou Labib dan le liv, nou pou lir li ansam, dan le liv de Luc, chapitre 14. Le liv de Luc, chapitre 14, le verset 15. Luc 14, 15. Amen. Zot la mem se matin. Amen. Ki Die beni zot. Seki pe deza konekte, soyez la bienvenue. E ki Die kapav beni zot. Amen. Nou pe parl sur la venue de Jésus-Christ, nou pe parl poukwa ena bann kikenn finn rant dan le royaume, enn parti pa, nou pe parl de tou bann kretien, poukwa lamwatie finn res par deryer, me pourtan tou ti pe atann la venue de Jésus-Christ. E nou la resi konpran azordi poukwa Zezi Kris pe tarde pou vini. Le liv de 2 Pierre chapitre 3, verset 4 à 14, li explik tou ke Die pe tarde pou donn letan a tou lemond pou rantre. Me mintnan, nou pou al get a sa sink vierz ki fol la, ki pa fol perdi latet, me ki zot mank lasazes, ki finn kapav arive, ki reprezant lamwatie de bann kretien ki pa pe prepar zot pou la venue de Christ. Me ki koz sa problem la? Le liv de Luc, chapitre 14, le verset 15. Mo fer lalektir. Un de ceux qui étaient à table, après avoir entendu les paroles, dit à Jésus : Heureux celui qui prendra son repas dans le royaume de Dieu. Et Jésus lui répondit : Un homme donna un grand souper et il invita des gens. À l'heure du souper, il envoya son serviteur dire aux conviés : Venez, car tout est déjà prêt. Il parle spirituellement, il parle du grand festin que Dieu finn prépare. Il invite nou pou nou vini. Regardez maintenant à partir du verset 18. Li inportan souligne. Li inportan. Mais tous unanimement se mirent à s'excuser. Il donne l'invitation, tout commence à s'excuser parce que pourquoi ? Regarde, le premier. Le premier lui dit : J'ai acheté un champ, je suis obligé d'aller le voir, excuse-moi, je te prie. Un autre dit : J'ai acheté cinq paires de bœufs, je vais les essayer, excuse-moi, je te prie. Une cause avec un autre dit : Je viens de me marier, c'est pourquoi je ne puis aller. Amen. Tou bann kikenn ki fek marye. Oh, oh. Allez, ok. Le seigneur de retour rapporta ces choses à son maître. Alors le maître, irrité, dit à son serviteur : Va promptement dans les places, dans les rues, dans les villes. Amène ici les pauvres, les estropiés, les aveugles, les boiteux. Si mo kapav azout enn ti bout lor la pou konekte seki nou fek dir, les prostituées, les publicains. Pourquoi ? Qu'est-ce qui finn arive ? Amen. Mo pa ankor met le titre du message aujourd'hui, ce matin. Mo pou met li enn ti moman. Ki finn arive, sakenn dan bann kretien, ki zot finn fer, ki reprezant bann kretien, sakenn finn koumans okip so bann zafer. Amen. Oh, just downloaded from heaven. Nou inpe fran, nou pou dir li. Komie finn leve lematin, finn priye, swa akoz d'enn konfinnman, mo pa pe avoy ros dan zardin personn, please. La, aster la, la, zot ankor pe dormi, frer Ervin pe dibout pe prese, zot pe ret get zis zot zafer. Amen. Parski poukwa lavi spiritiel pa finn vinn inportan pou zot? E li fasil kan ou gagn live. Kifer dimoun pa kontan al legliz, gagn live, parski a ninport ki moman de lazourne, li pou aziste so letan dan sa bout la, lematin li pou fer so louvraz, li pou fer tou kiksoz, ler la li pou al ekoute. Oh, oh! Mo pa'nn manz okenn nik mouzonn ni rien. Me azordi, mo anvi parl d'enn verite. Le titre du message aujourd'hui, nou apel sa Drenched in Your Thoughts. Drenched. Drenched, parey kouma lapli finn tonbe, DRENCHED. Lapli finn tonbe, finn fer mwa vinn mouye. Mo telman mouye, apel sa an franse, mouye ziska zo. Savedir ki mo delo finn rant partou avek mwa. Me boukou dan sa dernie tan la, people shall be drenched in their thoughts. Qu'est-ce qui se passera ? Sakenn pou rod get zis zot kiksoz ki anvi. Le livre de 2 Timothée chapitre 3, le verset 1. Mo redir, 2 Timothée chapitre 3, le verset 1. Get ki li dir. Sache que dans le dernier temps, les temps seront difficiles. Les gens seront, premie mo ki li touse, li toultan port atansion o premie mo. Li dir, les gens seraient égoïstes. Sakenn get zis pou zot. Amen. E azordi, se sa ki pe ariv lemond de la spiritualité azordi. Boukou dimoun pe perdi dan zot panse, pe get zis seki zot anvi. Mo lakaz, mo letan, mo kiksoz. Qu'est-ce qui se passe ? Enn lavi ki'nn arive, lediab finn resi anserkle zot. Tann mwa bien, ce sont le message du dernier temps. Zot bizin pran vreman atansion azordi ke Labib pe ansegn nou. Parski poukwa, dan sa dernie tan la, nou get zis pou nou. Mintnan, mo pran enn lexanp, enn dimoun ena pou vinn legliz, frer, silvouple, madam de Die bizin dir silvouple aster. Frer, vinn al legliz. Ou kone ki arive, li dir, ou kone frer, mo ena pou al enn maryaz. Oh la la. Frer, mo fek aste enn san. Frer, mo fek aste enn loto, mo bizin fer batem. Frer, mo bizin al enn maryaz, frer. Mo bizin al, mo ena kikenn ki pros. Regard kouma sa realite la finn vini azordi. E regard ki Die dir. Enn verse, le livre de Matthieu chapitre 25, le livre de Matthieu, enn sapit avan, le livre de Matthieu chapitre 24, li Zezi Kris dir koumsa, parey kom o tan de Noe, ainsi sera l'avènement de Christ. Noe, tou dimoun ti pe manze, bwar, diverti, tou dimoun ti pe fer kouma. Ziska o zour kot larch, laport de larch finn ferme. Lerla, kan lapli tonbe, sete tro tar. Pou mwa, personelman, si mo fer enn ilistrasion se matin, si Noe ti dan labark, lapli pe tonbe, mo sir boukou dimoun inn naze vinn kot Noe. Tir mwa, Noe. Noe pa'nn finn kapav fer. Zot kone poukwa Noe pa'nn kapav fer nanye ? Parski se Die ki'nn ferm sa laport la. E le liv d'Apokalips dir twa koumsa, celui, moi je suis, Jésus-Christ dir, je suis le fils, le rejeton de David. Seki mo ferme, personn pa kapav ouver. Seki mo ouver, personn pa kapav ferme. E azordi, set port li gran ouver. Laport lagras li ouver. Me azordi, eski to drenched in your thoughts ? To pe fer zis seki to anvi. Mo biznes, mo lakaz. Ena kiksoz, Die pa'nn vinn priorite dan lavi kretien mintnan. Ah, frer, kifer ou pe dir sa, frer, fode pa ou koz koumsa. Ekout mwa, mo pou dir ou enn zafer, koze pa koze, nou pou parl de laverite. Ki finn arive, lot priorite, taler nou pou al gete, frer, ki bizin fer. Me azordi, lemond de lakretiente finn rant dan enn rouaz. E sa rouaz la, li vreman danzere parski, tann mwa bien, Labib, Zezi Kris finn fini donn parabol la. E tou seki finn dir, Labib, Die finn dir, tou seki mo finn dir, li pou arive, pa mem enn ti iota lor enn i pou et anleve. Tou pou akonpli. Lesiel pou pase, later pou pase, me mo parol pou demere eternelman. Zezi Kris finn fini dir, kan li pou retourne, eski li pou trouv lafwa lor later? Zezi Kris finn fini dir, beaucoup d'appelés, peu d'élus. Zezi Kris finn fini dir, les premiers seront les derniers. Mo anvi ankouraz tou bann ansien, pa akoz nou konn Die depi lontan ki nou pou abandonn nou lafwa. Non, réveille-toi, remplis-toi d'une huile nouvelle, régénère to lavi, reprends-toi. Aujourd'hui, écoute-moi bien, tou bann kikenn ki kapav abandonn Lesegner, c'est une ruse du diable. Pou ena lamwatie ladan pou reste. 10 vierz, sink, pourtan tou bann vierz ladan. Me ena inn prepar zot, ena pa'nn prepar zot. E azordi, mo anvi dir twa enn zafer. Mo parl a twa dan le nom de Jésus-Christ. C'est pas le temps d'abandonner. Pa pran sa mesaz la kouma enn ofans. Parski lediab pe zwe dan to panse aster la la. Li pe dir koumsa, "Eh, pa ekout li, ki li pe dir, ekout mwa." Ena kiksoz ki to ena lotorite de dir. Kom Zezi Kris finn dir, "Satan, tais-toi." E ki azordi repran to panse. Si to biznes inn pran plas Bondie, to pou fote, parski komie kas to kapav gagn lor later? Komie progre to kapav fer? Komie loto to kapav aste? Komie avion to kapav aste? Me eski to pou kapav aste to sali? Die finn dir dan so parol, Zezi Kris dir koumsa, "Qu'y a-t-il d'un homme pou gagn tou lemond, me li perdi so sali?" Pa bliye, qu'est-ce qui se passe? Set om ki ti pe ranz enn grenie, li trouve sa pase, li kraze, li dir, "Mo reranz ankor." Die dir li, "Insensé, ce soir même ton âme sera redemandée." Si zordi to aparet devan Die, pena personn pou viv enn lavi eternel lor sa later la. Me nou ena enn lavi eternel avek Die si nou travers, nou resi travers sa laport la. E azordi ki to pa anseveli dan to bann panse. Qu'est-ce qui inn arive? Die finn perdi lapriorite. C'est une ruse du diable. Die inn fini dir li, parski Die li enn Die ki li omnisian, li omnipotan e li omniprezan. Li trouv tou kiksoz. E nou ti pe partaz sa avek enn frer lot fwa la, e nou ti trouve ke Die ti deza fini kone ki pou ena enn deziem lockdown dan Lil Moris. E azordi, Die konn lavans li. Me Die inn fini dir ke lor later, li inn fini dir ki pou ena enn parti ki pa pou atas avek li, parski li donn sa, sa parabol la. E azordi, frer, be sa dir mo kondane? Non, laparol pe dir twa. Li inportan ki mintnan to revey twa dan tomem. E azordi, ena enn kiksoz ki mo anvi, finn ekrir sa dan laparol de Die. Mo dir twa li, mo profetiz li dan to lavi, e mo parl li, mo dir twa li ki finn dir, "Réveille-toi, ô toi qui dors, réveille-toi d'entre les morts, et le Seigneur t'illuminera, et alors tu fleuriras." Zezi Kris pou donn twa lavi. Réveille-toi. Finn ariv ler mintnan pou to revey twa. E azordi ke set parol li depoz dan to leker azordi. Pa perdi dan to panse. Pa perdi, pa get drenched in your thoughts. Mo pans zis pou momem, egois. Mo pa get Die. Mo get zis pou mwa, mo vant, mo fami, mo lakaz, mo loto, mo biznes. Nou get tou. E lemond, pardonn mwa, pardonn mwa pou lemo. Mo pou dir li, lemond pe vinn materialis. Parski poukwa nou pe et antoure ek enn lemond materialis? Frer, mo aret travay? Non, pa pe dir twa pa aret travay. Nou pou al gete mintnan ki nou ena pou fer. Dan 5 minit, nou pe termine. Nou pou al gete ki nou ena pou fer. Me avan toute chose, libère-toi, mon frère. Libère-toi, ma sœur. C'est pas le temps pou get par deryer. Le maître, li a la porte. Li pre pou vini. Mem bann anz kone. Mem bann demon osi kone ke Zezi Kris pre pou retourne. Akoz de sela ki ena enn presion lor later. Bann la pe travay nwit e zour pou amenn bann nam dan lanfer. E azordi, pa trouv twa. Mo sipliy twa avek lamour de Zezi Kris. Pa trouv twa dan sa sink ki pou reste la. Mo demann twa azordi, revey twa, amenn twa, met tomem an lign. To pe anvi kone ki to ena pou fer, si set parol pe tous to leker, donn mwa dan 2 minit, mo pou rant lor la ki nou ena pou fer. Me azordi, mo kriy ver twa, mo demann twa, sorti dan lankadreman ki lediab finn donn twa. To pans zis pou twa, zis kas, zis biznes, zis sesi, zis sela. Non, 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 non. Pa atas twa o soz disi-ba. Zezi Kris finn dir, regard laparol, li konekte, kan nou pran tou le parabol, nou met ansam, li dir twa koumsela, la kot to trezor pou ete, lamem to leker pou ete. E azordi kot to trezor isi, lor later, swa dan lesie. Amen. E azordi ki to met to regar dan lesie, kot Zezi Kris mem finn dir. Li finn dir, li dir, travay pou enn trezor ki lao, ki mem larouy, ni rien pa pou tous li. Azordi, travay pou to trezor ki lao. E azordi, avan nou termine, ena de kiksoz ki nou pou dir, be frer, mo trouv mwa dan le kategori kot la, lediab finn gagn mwa, set parol pe liber mwa, mo anvi sorti ladan. Wi, ena enn lespwar. Pou sa parol la pe tous twa azordi, wi, ena enn lespwar. Wi, parski Die anvi kontan, Die anvi tous twa, Die anvi tous to leker. Die mintnan la anvi pran twa, aras twa dan lame di devorer e li amenn twa a lavi. Lediab li la pou devore, pa bliye, le liv de Jean chapitre 10, le verset 10, li dir, le ministère du diable, li vini pou devore, detrir, egorze, tie. Lediab li la pou fer sa. Me azordi, detas twa. Ena enn semin. E azordi, le semin li la, ena de kiksoz. Tous maximum dimoun otour de twa. Touse e dir, ena de kiksoz ki nou bizin fer. Zis de, pa plis ki sa. E azordi, gard se mesaz bien. Mo ti kapav met enn long lalis de 10 kiksoz. Non, ena sinpleman de soz ki to kapav fer. Zis de, samem tou. Dir zis de. Amen. Tous to mem, si to tousel lakaz, tous to mem, dir ena zis de kiksoz ki ena pou fer. Zis de. Lapremier soz ki inportan pou to fer, premie, se disiplinn tomem. To bizin konn amenn enn lavi de disiplinn. Tou kikenn ki pe ekout mwa, zot ena enn zanfan lakaz. Si to pa met to zanfan dan disiplinn, poukwa kan ariv lindi gramatin, dir li, "Be pa bizin al lekol, res lamem"? Poukwa kan ariv tanto, to dir li mem so liv taye, kraze, so bann liv desire, to dir, "Non, pa fer nanye, be les li koumsela"? Non! Ladisiplinn, se enn kiksoz ki li met dan not vi. Ladisiplinn, poukwa? Parski nou som de disip de Zezi Kris. Zezi Kris, li dir, "Allez par tout le monde, prêchez la bonne nouvelle, faites toutes les nations mes disciples." Disip, disiplinn. Amen. Li inportan pou nou kretien, nou met enn, ki ou pe rod dir, frer, disiplinn? Koumans ena enn lavi de priyer. Koumans pa rat ou reynion. Koumans vinn dan enn legliz kot ou pou grandi. Koumans deles bann kiksoz. Me ekout mwa. Travay toutlong ou lavi, ou ena ou travay. Me kot plas Bondie ete ladan? Disiplinn oumem. Li inportan pou remet oumem. Frer, mo bwar, frer, mo bwar plis ki enn boutey labier par zour, mo bwar enn kes par zour. Disiplinn oumem. Disiplinn oumem. Dir non, mo pou aret bwar. Frer, mo fim sigaret. Atann, azordi mo koz ek bann kikenn ki fime. E azordi mo partaz sa avek zot. Amen. Lasigaret, boukou dimoun dir dan Labib pa finn ekrir pa fime, me Labib finn ekrir, celui qui détruit le temple du Saint-Esprit, Die pou detrir li osi parey. E se enn dan bann rezon ki nou pa kapav pran lagres, nou manze gramatin ziska tanto. Nou pa pran disik, nou manze gramatin ziska tanto, apre nou dir, "Die geri nou." Parski to pe deza detrir, konsiaman, to pe detrir le temple du Saint-Esprit. Setadir ke twa, met twa apar, disiplinn tomem, get to manier de manze, get to manier kouma to pe viv lor later. Pa nek bwar koka gramatin ziska tanto. Pa nek fer kiksoz egzazere, manz tou bann lagres. Li inportan pou nou disiplinn noumem. Manz inpe de frwi, de legim. Disiplinn twa. Parski poukwa li pou ed twa pou batir? Die dir twa azordi, mo kapav fer twa aret fime, mo kapav fer twa aret bwar, me met to lavi an reg avek mwa. E Die pou ed twa. Nou pa pe kondann personn. Die kontan bann peser. Si azordi, to pa pe kapav aret fime, to pa pe kapav aret bwar, to dan ladrog, konekte twa avek nou. Nou ena bann kikenn bien apropriye pou pran kontak avek twa, pou ed twa, pou antour twa. Ki ke se swa kot to ete dan Lil Moris, di nor, di sid, de les, de lwes, nou pou la avek twa dan to kote. E si twa ena enn tandans sisider osi, nou som la. Mo pa kone poukwa mo pe dir sa. Si ena kikenn sisider, konekte avek nou. Nou la pou kapav priye e ged zot. Amen. Mo revinn lor seki mo ena pou dir, mo pe termine. Lapremier soz ki inportan, se ladisiplinn. Disiplinn tomem. Ouver Labib la. Amen. Trouv twa enn letan. Mo kapav pe travay, me pandan lazourne, dan to ler manze, manz to dipin, lir to Labib touzour. To pe ale dan bis, disiplinn twa, met enn louanz, adorasion, konekte twa. Tir de bann soz de se mond. Pa nek amize gramatin tanto, apre demin nou dir nou mor. Non, pa bliye kan to mor, boukou dimoun panse tou fini. Non, se tou ki koumanse aster la. E se enn size dankourazman. Lapremier soz, se disiplinn twa. Ladeziem soz, zis de kiksoz nou pou dir. Konbien kiksoz? De kiksoz. Premie, disiplinn twa. Deziem kiksoz, apartir dozordi, met Die priorite dan to lavi. Tou kiksoz. Boukou dimoun dir, mo lavi, Bondie tourn otour de mo lavi. Non, non, non. Se to lavi ki bizin tourn otour de Die. Li diferan la. E azordi ki to pa viv enn lavi, mo asize, mo get televizion, mo pa amenn Bondie priorite. Mo asize, mo fer sa, mo travay. Non, aret sa. Donn Die lapriorite dan to lavi. To plas, klas to lazourne. Mo pe travay, mardi ena reynion, vandredi ena reynion, mo pou travay, wi, mo pou al mo reynion, ok? Apar bann dimoun ki pa kapav, Die konpran. Bann kikenn ki travay lor shif, tousala, Die konpran. Nou ankouraz zot, me selman fer bann laranzman pou gagn to reynion. Epi kan ariv dimans, se le jour du Seigneur, mo pou al dan lamezon de Die pou loue, pou adore. Mem ena enn maryaz, mem ki ke se swa ki kapav ena, mem ena bann kiksoz ki paret pli bon, enn kikenn pey enn biye pou twa, ok? Pou kapav dir twa, kit to legliz, ale, azordi se enn kiksoz ki to bizin fer. Mintnan, donn Die priorite dan to lavi. Se pa ler kot to bizin al loue, ador Bondie, lamem to pou lav to loto. Lamem kot to bizin al loue, Die donn twa enn gran lakaz, lamem to bizin al dekor sa. Parski, poukwa Die finn donn twa? Azordi, mo pou dir twa enn zafer. Donn Die lapriorite. Ena enn kikenn, mo terminn sur sela, ki finn donn Die lapriorite. Die, ziska zordi, sa finn ekrir dan laparol de Die. Ti ena Mari ek Mart. E Die finn dir, Mart, Mart, poukwa to pe inkiet twa ek tou sa kiksoz la? Regard Mari, li a mo lipie, li finn swazir labonn par. E azordi, swazir labonn par. De soz, mo termine. De soz, mo termine. Mo refer, mo redir e mo repartaz li. Ladisiplinn, disiplinn tomem. E la deziem soz, azordi, lor sa later la, donn Die lapriorite dan to lavi. Donn Die tou kiksoz ki to ena pou fer, donn Bondie lapriorite e to pou ena le sikse dan to lavi. Amen. Mo vreman krwar nou termine, to'nn ekout laparol e to'nn finn kapav dizer laparol. Si to santi twa elwagne, to santi twa kelkepar ke set parol finn tous twa, konekte avek nou, nou som la pou ankadre, pou priye pou twa. Lor le premie paz, kouma to ouver lapaz de legliz, ena bann reket, to kapav avoy bann reket, ena nimero WhatsApp, avoy enn mesaz, konekte avek nou, e mem lor paz, e nou ena Messenger, konekte avek nou, donn nou to bann reket pou nou kapav priye. Ki Die beni sakenn dant zot, nou pou priye la mintnan, e seki le dezir de mo leker, le manm, bann serviter de Die, bann servant du Seigneur, nou tou, nou pou ankadre sakenn dant zot ki pe ekout sa mesaz la. E nou pou priye, ki nou pou priye? Ki Die tir twa dan enn leta de letarzi, enn leta kot kelkepar to'nn perdi le gou de viv, me amenn twa dan enn plas kot kan to pou vini, to pou ena de lwil dan to lalanp e ki to kapav travers laport du royaume de Dieu pou et eternelman avek Die. Ce matin, don't be drenched in your thoughts. Pa perdi dan to panse. Mo pans zis mwa, ki mo ena pou fer, ki vizion mo ena. Non! Met sa de kote. Me rekadre twa. Le mo exak ki mo kapav dir, just download it from heaven. Rekalibre twa. Rekalibre twa pou to Segner se matin. Nou pou priye. Si se mesaz finn tous twa se matin, met lame lor to leker la kot to ete. Nou pou priye. Nou tou ansam, nou ena enn legliz, nou ena enn lekip dintersesion ki pou priye pou tou sa bann personn la, e nou pou priye pou sakenn dant zot dan le nom de Jésus-Christ. Met lame lor to leker e nou pou priye se matin. Holy Spirit of God, Papa, mo priye, Segner Die, Papa, se matin. Mo priye twa pou sak kikenn, Segner Die, ki tann se mesaz. Papa, mo priye twa. Si ena enn letarzi, enn kiksoz ki blok zot panse, Segner, liber zot, Papa, ki zot kapav ena legou. Segner, give them a willing spirit, a ruach navib, enn lespri, Segner, pou donn zot, Segner, pou tir zot la kot zot ete, pou amenn zot a lavi. Segner, to enn Die ki ranpli damour, de mizerikord. Papa, mo trouve to pe pans leker de plizier dan se lie. To pe pans leker de plizier ki pe ekout a se mesaz. To pe donn zot lavi, Papa. E mo priye twa, to pe restor zot, Papa. To pe donn zot lafors venan du siel, Papa. Papa, oper to mirak, Segner Die, dan se lie. Papa, mo priye twa pou bann gran kiksoz ki to pou fer. Desann to dife, Papa, dan lavi de sakenn dant zot, Segner Die. Ranpli zot dife di Sintespri, Papa. E mo demann to prezans, Segner Die, Papa, dan zot lavi. Ki zot et libere, Segner Die, Papa, se matin, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mo priye twa, Per, aie pitie de to bann zanfan, Papa, ki zot zot pa perir, me zot gagn lavi. Pardonne-leur leurs offenses, Papa. Lav zot, pirifie zot par le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Alelouya. Nou kontign gard nou lizie ferme alamezon. Ena enn personn, Die pe parl avek enn personn spesifik. Li'nn gagn groser, alelouya. E azordi, Die pe dir, Die pe geri twa instantaneman kot to ete. Die pe elwagn, pe tir sa to trouv, li'nn disparet konpletman dan le nom de Jésus-Christ. Ena enn lot personn ankor ki pe get nou. Pandan dezane, so lame pa'nn kapav leve konpletman, parski li'nn finn et touse dan so bann ner. Et au nom de Jésus-Christ, le Seigneur dit à toi aujourd'hui, ossements desséchés, reprends vie. E azordi, la kot to ete, ena enn gerizon ki pe opere la, pe opere dan lemond spiritiel. Sois guéri de to lame dans le nom de Jésus-Christ. Ena enn lot personn ki ase lontan pa pe kapav marse. Le Seigneur pe geri twa, li gagn problem o nivo de so ledo. Le Seigneur pe geri twa aster la mem, instantaneman pe deklar lapwisans de to lavi. E azordi, sois guéri la kot to ete, dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ. Seigneur, mo glorifie twa, Papa. Mo exalte twa, Papa. Mouvoir dans ce lieu. Mouvoir mem atraver, Papa, de bann mesaz, de la teknolozi. E to le tous to pep, Seigneur Dieu Père, dans le nom de Jésus-Christ. Merci, Père. Alelouya. Ena enn personn, alelouya, ki pe soufer di bann troub e li santi li kelkepar izole, li ena bann tandans swisider. Le Seigneur pe intervenir, pe met lape dan to leker. To'nn abandonn Bondie pandan de plizier dezane. E azordi, Die ouver enn laport e Die anvi ki to vini. Die anvi retourn twa dan so rwayom. E azordi, laport li ouver, mon enfant. Li pe dir twa koumsela, si lemond, lezom finn pwint twa ledwa, mo pe remet lape dan to leker. Mwa, mo lebra li ouver pou akeyir twa, dit l'Éternel des armées. Azordi, nou glorifie to sin nom, Papa. Mersi, Papa. Mersi, Saint-Esprit de Dieu. Papa, mersi pou bann mirak, bann sign, bann prodiz ki to'nn finn dir pou akonpagn nou toulezour de notre vie. Mo glorifie twa, Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Père. Merci, Jésus-Christ. Amen. Zot la mem ce matin. Amen. Soyez bénis dans le nom de Jésus-Christ. La gloire, la paix de Dieu. Cette semaine, l'onction du Saint-Esprit pou akonpagn zot. Le sang de Jésus-Christ pou protez zot. Res à l'abri e ki Die beni zot. Vwala, nou pou fer les annonces. Kouma pe termine, zwenn zot an fami, selebre le saint repas du Seigneur, finn ansegne sela. Parski Labib dir, de ou trwa li rasanble, Die li la, li omilie de nou. Le saint repas du Seigneur, nou pou fer li en mémoire de notre Seigneur Jésus-Christ. E disern le corps, disern le sang de Jésus-Christ, e ki zot kapav pran li kouma enn veritab brevaz. Nou pou retrouv nou mardi pour notre réunion de délivrance à 19 heures, c'est-à-dire 7 heures aswar. 19 heures, konekte avek nou pour notre réunion de délivrance. Si ena bann kikenn ki malad, ki bizin delivrans, pran maximum de bann dimoun, konekte, lib, li gratwi, pena pou peye ni rien. Konekte zot pou ena enn moman kot nou kapav osi parl de Jésus-Christ avek ladelivrans ek bann mirak. Vandredi, réunion de l'enseignement toujours à 7 heures, e nou pou retrouv nou dimans prosin ankor pou notre live avec la réunion de culte de dimanche. Amen. E ki Die beni zot. Coucou tout le monde, Die beni zot. Bon dimanche e ki lagras e lape de Die li akonpagn zot. Konekte avek nou, res konekte e ki Die beni zot. Que le feu du Saint-Esprit akonpagn zot. On se voit, Die beni zot. Amen. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trayir li, bannla finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bannla finn bat li e li gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, linn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan tou long so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, linn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa, fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa, kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fils du Dieu vivant, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segonn mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa, e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de chez toi, kot bann la kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Dieu. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.